Lepep Moris pe soufer. Lepep Moris dan difikilte. Mo pran de lexanp. Sa mank de lozman sosial la pe afekte bann fami dan zot laser pandan lontan. Bann fami, kouma dir, oblize al res anba latant. E parmi bann fami ki al, kouma nou dir, vinn squatters, me zot pena, savedir zot pena lakaz. Pa tou ki froder. Dan bann ki nou inn trouve Pointe aux Sables, Riambel, Malherbe, et cetera, 50 ladan finn deza anrezistre, finn deza gagn zot kont PEL. Zot finn atann 10 an, 15 an, 20 an. E pa zot tousel ki pe atann. Boukou dimoun pe atann. Enn sistem ki prodwir sa bizin sanze. Mo bien sagrin, me bizin sanze pou respe lapopilasion morisienn. Parski sa mank la, sa mank la, se enn blesir. Aster, komers ladrog pe repran avek enn violans depi kelke tan. Aster, bann marsan, kouma dir, zot napli per personn. Zot instal enn markiz, enn latab, zot vann la, zot baz la, tou dimoun kone, tou dimoun kone, me lapolis res inpwisan. Se grav sa. Kan bann la konn demaniz lapolis sa kantite la, pou nou fami kontigne detrir, pa zis soufer, detrir. Lazenes pe detrir. E kan ou ekout bann mama, bann papa, sa bann dimoun la, ou leker segne, mo boulverse, mo, kan mo ekout zot. Parski zot pena okenn, kouma dir, zot pa trouv okenn lalimier devan zot. Alor, lepep de Moris pe soufer. Kan nou get aster, COVID-19 inn vinn lor nou. Avek so konfinnman, so restriksion, sa finn boulvers labitid boukou dimoun. E dimoun finn, kouma dir, inpe destabilize avek sa. Kouma nou kone, boukou inn perdi zot job, zot saler finn diminie, mem si zot gagn saler, zot pa ena nanye pou fer dan travay. Ena enn boulversman dan le ritm de lekol. E, kouma nou kone, tou dimoun get televizion, nou kone ki dan lezot pei, mem pei pros avek nou, sa epidemi la pe rekoumanse, e nou gagn per, nou osi, eski li pou rekoumanse? E dan tou sa, nofraz Vakaso inn vini, e sa mare nwar la finn fane dan nou lagon. Nou bizin pans nou bann frer, ser, peser sur lakot sides. Se pa zis enn travay ki zot napli ena. Pa zis enn kas ki zot napli ena. Se deza boukou sa. Me se zot lavi sa, zot lavi lor lamer, zot kiltir sa, zot dignite sa. E aster, zot, kouma dir, debout la, inpwisan. Se enn tristes inkrwayab. E lagon morisien, lagon nou pei. Biensir, bann peser travay lor la, me se, kouma dir, lafierte tou bann Morisien, sa, kouma dir, nou kiltir, se nou patrimwann. E kan sa abime, sa kantite la, kouma dir, nou santi nou bien, bien down. E avek sa, ena boukou insertitid, boukou bann zonn donb otour de se nofraz. Eski nou ti kapav anpes sa bato la apros sa kantite la? Eski ena trafik ladrog ladan? Ena rimer, nou pa kone. Eski bann servis de Leta finn fonksionn kouma bezwin? Eski li normal ki sa kantite laparey la, bann radar, bann elikopter, tousala pa pe fonksione? Mo dir, dimoun pe poz boukou kestion. E anplis de sa, nou finn gagn latrazedi de bann dofin, e la pli grann trazedi ankor de sa remorker Sir Gaëtan ki finn fer enn nofraz a Poudre d'Or, avek trwa dimoun inn perdi lavi, e enn dimoun pankor trouve. Alor, kan nou get tousala, lepep de Moris pe soufer. E dan sa lamars ki nou finn fer le 29 out, se set soufrans la ki finn exprime. Deryer bann kritik, deryer lakoler, deryer ladesepsion, ena enn soufrans ki nou bizin ekoute, ki nou bizin pran kont. Parski se enn pep ki kontan so pei pasioneman e ki kriy so soufrans parski li trouve ki so pei malad, so pei menase par bann maladi. Pa zis malad Covid-19, me lamaladi de ladrog, de lakoripsion, lamaladi du kominalism, de ladiskriminasion. Nou santi ki nou pei menase par sa kalite malad la. Alor, nou vinn depoz nou soufrans devan Per Laval.